Ndikulandeni kuda kuli konse kumene mukuona program ya Haso Yanga mtsiku la lero. Nde Haso Yanga mtsiku la lero tufuna ticheze ndi anyamata a acrobatic. Ati amajowa kuzalowa mchengelengele kuzapanga zodabwitsa. Tufuna tidziwe lero likuti kodi iwowa amapanga bwanji zimene zizi anaphunzira bwanji nanga kuti afike pamene afika apa. Dongosolo lonse limakhala bwanji. Mwinanso ena mufuna kukhalako munthu wa acrobatics. Nthawi yanu yoti mupfuzire ndino dzina langa ndine Sungana Siriya. Nde mwinanso nanenso ndikamachoka kuno ndikhalenso ndikudziwa ziwiri zitatu mukandona nanenso ndikulowa zingelengele osadabwa mudzingo dziwiratu kuti ndaphunzira nkhani yake ndi Haso Yanga khalani pomwepo. Mujananene ya moja ndi nyamata amene wachena kiti yonse amene yu ndi modzi mwa nyamata amene amapanga acrobatics ndi gulu lanzake. Bwana dzina ndi ndani komanso gulu lanu limene mumapanga acrobatics mumalicha ndani? Okay, chabwino. Ineyo dzina langa ndi Peter Matthews. Gulu lathu dzina lake timachedwa kuti Black Heroes Acrobatic. Black Heroes Acrobatic. Yeah. Lidabwera bwanji dzina limene? Vanali mayina ambiri amene timadziche koma patapita nthawi tinangona kuti mwina tisinthe dzina. Takhati ndi mayina ena peza kuti mwina anthu ena amathaso kutenga kuti ayi ndi iwowa yani. Okay. Basi. Tingweka dzina lina ndi ili limene takazikika nalo kuti tizingochulidwa kuti Black Heroes Acrobatic. Black Heroes Acrobatic. Yeah. Gulu lanu mulipo anthu angati? Gulu lathu anthu okazikika ndi anthu 4. Okay. Nthawi zina timayenda mwina awiri kumano okazikika ndi 4. Tipo anthu 4. Ndani ena amene mumapanga nawo? Oyamba ndineyo Peter. Ndi nzathu Wilson pali Cosmas komanso Yamikani. Gulu limeneli mumapanga za acrobatic. Yoyambirira tifunse kuti kodi tikati acrobatic timakhala tikunena chani? Okay, kumbali athu mene timadziwire tikamati acrobatic ndikupanga zinthu zodabwitsa zomwe anthu sangayembekeze kuti aone zongosangalatsa anthu. Ndi zimachedwa kuti acrobatic. Ndi zimene inuyo mmapanga zimenezo? Timapanga. Mudayamba liti zinthu zimenezo? Tsiku lokhazika mwina yamba ndi sitingakwanitse kutchula komano ndimatsimikiza mwina kuti 2016 2015. Okay. Tinayamba kuti apatayamba. Fambuyo mutimangopanga ngati zosewera. Fika masiku ena amene anthu amamikira kuti amwene muzipanga azanu akuti apezana zophindu ndi anthu achamakangala kuti limbikitsa mpaka timalimbikira training mpaka kufika pomwe tilipo. Ndo tibwera ku training ngo ndofuna mundidziwe kuti munayamba anthu 4 pakamodzi kapena wina amapanga zake kena kumnango bwera pamodzi. Okay, mbuyo mutinepa anthu ambiri. Mwina timathamangiranso mwina 20 chakuti kumene. Zinali za gulu kwambiri komano kusiyana maganizo terekeze ngati ine imene ndimayamba ndinapeza kala nyamata ino ramapanga. Komano wena anafokera panjira makamaka munthu kachitenga kuti chinthu chikhaye ngati chokuthandiza zimavuta kuti upite nacho patali. Koma ifeyo sitidalira kuti ngoti sapange kuti tipange timakhati kuti tikupitiriza timatsogoza training. Ndiye mpaka pano paina anasiya anazitenga kuti ndizopanda phindu sizimapatsa ndalama anasiya. Koma ineyo ndi nzanga Wilson nambe tinakhalira awiri. Mbamene tinaganiza so talimbikitsana zathu awiri nawo mbamene tinakwanapo 4. Chinachitika ndi chani kuti uyambe acrobatics? Ndodziwa kuti pali zinthu zosiyana zimasuntha kuti ayambe zinthu ena iyayi ndimango sangalatsidwa ndikamapanga iyayi kuti ndalama. Iwe chinakuchititsa ndi chani kuti uyambe acrobatic? Okay, kuyamba acrobatics kwa ine sikunali kuona ndalama, kunali kusangalatsidwa chabe. Ndimaona anthu amapanga kumapanga dada. Zina zinthu zone kuti ndikamona chakuti ngati film timaona zinthu chidze zimakhala zosangalatsa. Ndi ndikamona zanga ndo akwanitsa ndimakhabe ndichikhulupirira kuti neso ndikhoza kwanitsa. Ndi mapeza anthu aja amene makufotoza anasiyaja akapanga training feso kumayesera mpaka zaneza kuti tadziwa ati kangulu lawo mpaka pano iwo amene anasiya anatisira ife. Iwo amapanga acrobatic kena komunajoina. Kena kwa joina. Ndi nzako ja Wilson. Kena kuwa joina nkweza zoti iwo azituluka inu mukupitiriza. Okay. Ndi chani cheni chimene inuyo ngati acrobatic mumakhala mukupanga? Tikudziwa kumakhala zosiyana kudya moto kulowa mzingelengele kuyenda pa chingwe. Ndi chani chimene inuyo mumakhala mukupanga ngati acrobatic? Okay, kumbali ya ifeyo zimakhala zosiyana kuti tizikwanisa chomene aliyesa amapanga ngati acrobatic wonse. Para acrobatic ena amakhala ndi acrobatic koma ena amakhala ngati magic ngati kupanga zinthu za matsenge. Koma ifeyo iyo timamvetsetseka munthu amadziwa kuti amene akupangira muzikhoza kuthekadi. Ya ifeyo timalimbikira ngati gymnastic
tembenuka mabagi chani zojowa kulowa nzingelengele zonyamanya zija 100% ife ndi zimenezo matsenga chanchano zoti zakuti moto chani ayi timadziwa ndi timene anthu amapangira komano timangofuna tisogoza zinthu zana anthu azikhulupirira ukati timadziwa mmene amapangira muli ndi kuthekera kopanganso zimene zija ndi kuthekera kuti khosopanga kumadya moto kutani kuyenda pachingwe okay koma zimene munakhazikika inuyo ndi za gymnastics okay ndi chani zimene mwina mukamakhala kuti mukuphunzira mumakhala mukuchita ngati acrobatic kuphunzira kupatula acrobatic kapena kuphunzira kuti training yanu mumakhala mukupanga chani training yathu okay fusoro sinavyesetsa komano chimene maphati kupanga ngati mukati mukutraina kuti munthu iweyo ngati wa acrobatic ukutraina umakhala kupanga chani kwenikweni ma exercise okay ndiye kuti timatha kumaona mune ma videos zathu ena mwina akunja kumene akupangira zinthu zawo zomwe timakwanitsa kupanga timakapanga ku ground zomwe tiona kuti sitingakwanitse timazipitiriza mapanga ku training komwe kuja ndi timaka train ngati mmene nanene mafizo chani ma push ups mabagi zingelengeze zimene tangona kuti aziziro pagulu ndikhoza kupanga timazibweretsa ndi zomwe makhala kupanga kuseri kwaseko zimenezi unaziyamba uli kakang'ono kwambiri kapena utangoyamba nokuona azinzako akupanga zinthu zimene zizimbapene nango kuti andijoine kapena kuyambira even uli kakang'ono kwambiri unkakonda zinthu ngati zimenezi kuyambira ndili wang'ono okay komano siningali namba wang'ono tifana zosakhazikika tili ang'ono zoti mangogala abuka chani komano zinakhazikika tsiku limene timaona kuti apo ndayamba kutani kupanga ndimene manena 2015 2016 wati ndipange zimenezi basi nachikhazikitso lapo pene ndiphunzire zimenezi zaka zikamadutsa ndimakhala ndi level ikungokwera mpaka pano pene makhabiti titupira ku training twesera zinthu zina zake mmazidziwa kuti apa pandili pa level ya chonchi apa ndikuta pano pa muli level yanji level imene tili ife panopa choyambirira chimene manena ngati support imasowa imapangitsa level yazitsika choyambirira ngati tikukhala daily kumasaka ndalama munjira ya acrobatic imachedwetsa training yathu tizanga improve china support ina ngati malo opangira training ngati tilibe malo abwino timaopa kutraina zinthu zomwe ziti zabwino zomwe zingasangalatsana kasi timaopa kuti atira titagwa ukukhoza kugwapo fewa nkweseraso ukukhoza kwapo uma mwina nkupweteka nkukhala mwina miyezi itatu osataniso osapanga training ndi support nimene imavuta kuti mwina malevel athu azikwera chiyambireni acrobatic munapangako zinthu ndikugwa mmene unene yambre ndapweteka ndagwa zinachitikako zimathe kwambiriso zinthu munkafuna kupange chani time imene osati kufuna komano kugwako sikuti kumakhala umefuna chinthu ndi chinthu chomwecho chimakhala kuti olo chiro machidziwa imakhala nthena yake mistake basi umatha kupweteka ndithu maza mwina wakhala miyezi 4 osayenda kumene zinachitika mwina miyezi 4 osayenda ndi kuti chinatha chake ine ndisakuthamanga komanso kuti nasiya basi timazikuma khupere zimatani zimachitika fani mazora bagi chinayipanga kwa nthawi yayitali yandichola sikuti ndi bagi yo basi ngozi ukakhala ndikukumbukira mu nthawi yako ya acrobatic tsiku limene limakhala losayiwalika ndi gulu la anzako ndi tsiku lanji tsiku losayiwalika ndi tsiku limene ngati ndimangokumbukira anthu amene bangakusupport tifike apo okay masiku ngati amenewo fwa kuti tifikeso apa sikuti tikulimbira kwathu kokha bwezi titasiya anthu ena akamayesetsa kuti anyamareno pali zakuti akapangeni kwakuti akatipatsa ndalama kaja kama tipumitsa telekeze timatha muno khala paso lamwe tipume kuti apeze chani ndi anthu ngati amene timakumbukirabe kuti kakutithandiza kuti tifikeso panopo nanga tsiku mwina limene munaonetsa zinthu zina zake zoti inunso ndikuona kuti koma apapa ndi itaonetsadi munkaonetsa chani lilipo kapenanso tsiku limene makamaka kuchiyambirira tsiku loti naonetsa zinthu masiku ondenda ambiri okay singati khozo chula limodzi mwana khozo iwalaso ambiri khozo lero chaka chatha tinali pa bingo apa ena ake timati JK chimukaluwa anali ndizochitika anatitenga kuti nayo no tateni mukaonetse kumeneko anthu ena akakonani mwina mukapeza chani mukapeza anthu ena kuti akuthandizeni ndani atitenga kumeneko tinazapita anthu awiri nendi tsiku solo tifesi ndali wali fona kuti tinapita kumeneko anatipatsa nthoka ndalama ndithu tsiku loti sitingali wali kufikira panopo koma acrobatic imene iniyo maikako chili chanu ndi yazojowajowa mabaki kulowa nzingelengele muja okay pali zinthu zambiri zimene timatha kwambiri zomwe anthu sadziwa tufuna zimene zozo ndi yadi zimene zozo zomwe anthu sadziwa zikhoza kudziwika patapezeka support choambira telekezere timakhala ndi masomphenya ojambula mafilimu kumene koma no anthu kuwafotokozera tikafikira yena amona ngati kuti fata aona kuti ndandalama tufata tigwitse ntchito ndalama zawo sadziwa kuti tufuna tithandize ndi tikapeza anthu ena amaphweketsa paona kuti mangopanga acrobatic kuti ayi mangopanga zogurubuka palibe mungatani mungapange ndi zimakangati zimene timathazija zimagwiririka olopali zinthu zina timadziwa zinthu zoti zosangalatsa timakhala ndi zifukwa kuti amwene tilimbikira mapanga zinthu zonse zovuta chonchi chifukwa chani
anthu akamati panga support timakhala ndi zifukwa zolimbikira training maona ngati posa chedwa pati kaso tikujambula film of course ikuchedwa chifukwa ndi support imene manene mfali kwanga support toka tepeza ka drama kupita tikati kujambula ka film ikati yatuluka mwina anthu adzamvetsetsa kuti tikamati tipanga ni support zimatanthauza chani. Mukamapanga mumbiri yanu ya acrobatic tiyendekeze mmene mudayambira anthu samakunenani koma kuti inu munatemera mpepu inu nanga mungapapanga izi anthu amanena anthu ayankhula mawu amene kuti matenga kuti ndimbuli chabe chifukwa chani olo kumaiko azungu anthu zinthu samapange olo anthu ambiri panopa mwina ndochepa manena zimene sote zamankhwala chani koma no ayena azidziwa anthu nena kuti ngati acrobatic ina izikhala yosadabwitsa angombere m'manja timaonetsetsa kuti zophwekeresa mapange tizipanga zinthu zimene zimaoneka kuti anthu azidabwa nde profit yathu anthu akadabwa amatopeka ndalama mwakuti mwa nde zili yoncho sitingakwanitsa mapanga zinthu zophweka ifoti nde kuti phindu palibe. Acrobatic ndiyo yodabwitsa kumene nde palibe mankhwala palibe ndi training ukazolowera mapita nazo ku ground imene nanena mmene ndimene ndikuchezera ndi Peter Matthews amene ndi mnyamata wa acrobatics tikhe tikuona posachedwa apa kuti kodi zimene iwo amatha ndi zotani wakamba pano Peter kuti sikuti anatemera mphini sikuti ali ndi chikangawa iyayi zonse ndi zabwinobwino zimene iwo amapanga nkhani yake ndi training basi takhani pomwe. Ngati mungotsegula kumene kanema wanu iyi ndi haso yanga ndili ndi the Black Heroes anyamata amene amapanga za acrobatics ndiso ndi mmodzi mwa anyamatawa tifuna timvenso nayenso kuchokera kumbali yake kuti kodi iwowa ngati acrobatic anayamba bwanji zimene zizi chimachitika ndi chani kwenikweni experience yake yeyo ndiyo tani kenako ationetse zimene iwowa amatha nanenso ndakamba kuti ndikhoza kulowa nawo m'bwalomu musapwekeze ndithu nthawi iliyonse tikhoza kuona kuti nanenso ndakhala mwina acrobatic iwe ndi mmodzi mwa anyamata Black Heroes dzina ndi ndani komanso umakhala kuti wewe? Dzina langa ndi Wilson Kevin. Kumene makhala ndi 20 FC. Za acrobatic chinachitika ndi chani kuti uyambe? Acrobatic zimene achitika inewo ndimbangoona so anyamata ina samene amata napanga acrobatic. Ndikuona basi kurani ineso chilako lako yofuna kuti ndikhale acrobatic. Ndikuphunzira nawo. Ndakuphunzira pang'ono kana ndichoka kumene anale acrobatic kuchoka kwene kakhala kuti kwandika nkurani nkusiya nditasiya tupino lokhalera zinazoera zimene mapanga zija ndikuambilaso ankapanga yana nyamata acrobatic amene unawaona kusula mtima wewe? Anyamata ankapanga mabagi maflipi zina mapanga ndine nditaona ndatengawo zinthu ngati ziti zimene mapangazo zinali zoti uli mwana unkafuna ndithu na majowajowa kumapanga zimenezo kapena chidwi chinangobwera pa waona anyamata anzako? Chidwi imene nacho kwambiri iwe zimene mapangazo zimasangasa wina aliyese faka kapanga alibe munthu amene samasangala lo munthu oti amadandaula amatha kusangalala nditaona ta umwe muli luso kena ndatali ndafunisa sene kuti ndiphunzire pena chilakolako chophunzira pena ndili pano. Zina ayamba bwanji kuti wafika wayamba kuphunzira chinkachitika ndi chani? Zimene zimachitika time imene nafika naona nyamata amene akupanga nati mungandiphunzitse zimene mapangazo amene manza kuti ase uyezi zimene upange unguziponya kumbuyo. Nati unguziponya kumbuyo ine kuziponya kumbuyo kubwereka nabwereka basi lazima zimachitika nati chabwino basi pena nyama kwa nyumba napita ku nyumba kuno bwino mine zinakhalira tsuki nasana zapeza ndapeza kubwino pamene nazayamba kuyesera makolo saka nangu ndadziwako ndithu ndadziwako pang'ono pena pali ponse pene nditakhala ineni makhayani zondoka nazo sangalasa makolo sana ukalipire kuti zimene mwambazi ndi chani kuti zimenezi? Makolo samadziwa kuti ndikupanga zimene zonse anadziwa zinthu zitachuka kuti ndikupanga ndineyo pena madandaula kuti mwana wamba upanga ufiri zimenezi ndiluso pene matatani kuchira kuphunzira ndinawuze bwinobwino kenako basi anandimvetsetsa udzapangaso kenako anatanazaso ndimvetsetsa kenako anadzangu amba nokupanga pamene ndizolowera mpaka panopo mpaka pano makolo anamvetsetsa kuti mwana wathu ali ndi luso ilili amapanga za acrobatic panopa ndi amapanga sapoteso kwambiri. Anthu samakunenani kuti anyamata otemera ino ampepu ambiri amaganiza choncho komano siwotemera kuti uphunzire izizi izizi ndi zanomo zabwinobwino umatha kubwereka bwinobwino kukhala masiku
mpaka kuchira mata kubinya kutenga madzi kumangirira bwino zimathandiza zimachitika malo amene matherera amakhaurani osiyana-siyana ena amakhala ouma eya ndi zinthu zambiri kuti phunzire kwambiri mayi kuthirinira malo ofewa ngati umadimba ndiri masindasinda malo mmene ngati kwagovula muja kutheringa silimapita kosifa makhala kuti dzimadzi ndimene zimakhalira. Iweyo navulalako chiyambireni kuvulala kwa serious? Okay, ineyo kuvulala kuti navula mabakiwa sinavulalewo. Okay. Ndimangobinya. Oh. Wasala kuchoka kuti ndike chipaka chikhaka. Ineyo ndimangobinya. Basi ndibinya muru basi. Kubinya muru? Kubinya kosi. Ndikupitaso? Kudzapitaso mpaka. Mata ukamadeka mucho ukamachira mucho. Wambitaso makoni aza ukakutani akuminya mabaki. Ndefilimo kutani makupesa. Yorulo obwereka kumayiwala. Ndikutani? Ndikupanga manga menda nina kuti munthu akakaura adandaula zimataso kuthandiza. Ine mpaka matani kumapanga. Mpaka matani zimapezeka kuvulala kucha. Kukuchirira limodzi ndi chani. Ndizimene kupanga chani. Ndibasi tupili mango ndimangozolowera. Ndi malo ati ndi ati amene matopito kaonetsa luso lanu la acrobatic. Okay, panopa za malo oti ngati makaonetsa panopa siku ambiri. Koma nthawi yambuyo yamatha anthu amatitenga. Okay. Makaonetsa kumabala. Oh. Okay. Ati pokopita mabala ene mbakirika panga. Panopa zinthu zinatani zinasintha. Oh, pano simapita-pitanso ayi? Sitimapita-pitanso kuti uthamanga kuti kamenye ayi. Emango trainer kwa. Zako amandiuza kuti acrobatic alipo osiyana-siyana amaonetsa zosiyana-siyana. Mwina zina mwa zinthu zimene niyo maonetsa ndi zinthu ziti? Okay, zimene maonetsa ife kwambiri ndi mabaki. Okay. Nasala kwambiri mabaki. Mabaki? Kwambiri mabaki ndi mabalasi. Zolowa mchingelengele zija? Ulowa mchingelengele, zimene nasala zingelengele, mabaki, mabalasi. Zimene akugwira kwambiri ndi ziti zimene soso. Zimakutengera nthawi yatali bwanji kapena zinakutengera nthawi yatali bwanji kuti mudziwe kumalowa mchingelengele nkumapanga zimene mapanga zija? Okay, zimwe zimachitika timatika phunziro lowa mchingelengele muja. Tikati chingelengele chatachi chaphweka timathaso kutsegulaso njira ina asakutsogola kuti chingelengele tizichika mwina patali, mwina kuzikapo zitatu, kulowa zitatu. Okay. Kulowa ziwiri ndi zinthu zimene zimakhala zodabwisaso anthu ndi mmene kupangira. Ifenso makhala tanaganizaso popanga zinthuzo. Luso limeneli longobwera ndithu mutatha kumuona nzanu akupanga zimenezo nkukaphunzira nawo? Luso limeneli limatha kubwera kuti kumuona munthu zako iwe ndikuphunzira nawo ndiponso ndikulimbikira kwako kwa munthuwe paweka chifukwa watha kuona nzakoja ndikupanga kana zakoja ndikufoka iwenso usatengezanye kuti wafoka koma iwe pitiriza kutsogolo kwako imene zimakhalira. Zimatheka soti kale munali matekinike enake makanika kuwapanga nkuphunzira ndikuwapanga ndikumadziwaso ena anyewa ndikumapangaso? Zinthu zimene zimathekaso. Oh. Okay. Matodziwa chinthu china, chinthu icho chikaphweka kono yo chidziwa. Umafunanso kudziwaso chinthu china. Kudziwa chinthu umangopitirira. Chinthu icho kachita umayiona kuti chinthu china chita, mmene achitira kuti ndonjezerepo china. Ndikukonjeza china chonchicha, pamene makhalira ukupita kutsogolobe. Iniyo mukamaona kuti mupitirira luso lanuli. Mumafuna mudzafike potani? Okay, pamene mafuna dzafike ifeyo. Kufika apo kuti luso latuli. Okay, kwambiri mafuna kuti munthu atani athandiza tipange sports ngati zipezeka malo osiyana-siyana ndiponso tizikhaso ndi othena ubwino kuti zinthu zambiri tizisaso kukwanisa imene timatani timaganiza m'maganizo mwathu omwe sitipanga panopo. Oh, pali zimene mmadzazo kuti mukhozopanga komano mwina chifukwa cha malo sitingathe kupanga timopa kutani kupwereka. Pali zinthu zambiri zomwe timatani timaganiza matha kuganiza chinthu basi machikanaso kuti sizingatheke. Chifukwa chinthucho chimakhala ndi chamaganizo koma zinthu zina zimatheka takati zapasi pompa koma zina zimakhala zamwamba kwambiri ndi zimafuna kuti magwa zigwira pa chinthu itani sabwereke. Koma acrobatic muli makobiri? Acrobatic sizi makobiri ake samadziwika ndi makobiri ake samadziwika. Topezana lero makobiri tapezananso kwina opanda makobiri zinthu zimangosinthasintha. Alipo malo amene we umakhala kuti koma tinapita mwina kwakuti tinaonetsa kwakuti tinaonetsa chinachitika ndi yani ndipo mwina ngati mungafotokoze zimene munaonetsa? Okay. Pali kupita kumalo kwena amene napitako nakaonetsa ngati kunzuzu analirana nakaonetsa mmene nakaonetseramo anthu anatani nyadira. Chifukwa ndimene naonetsa chani zinthu zabwino kwambiri zosiyana ndi acrobatic akuti akumenekoko. Ndimene zimakhalira kuti ukakhala nyadira chinthu umakhala kuti kumene koko wasiya mbiri. Alipo anthu amene akamaona anyamata ngati acrobatic amangoti awa andewa ndizoona kuti zimene zija? Okay, acrobatic ndi ndewo ndi zinthu zosiyana. Okay. Pala acrobatic
ndebali ndiwo wakolobariki aphunza so ni ndiwo koma sora kama kakolobariki amapanga za ndiwo zori azimenya amakawari nyendo wakolobariki ife kwambiri masho asizi sina sare kwambiri 100%. Koma akolobariki ndimene sare kwambiri ndipo akolobariki mu zinthu zimene nangu zimaka kuti zinthu zili gwirezi ndimene bali kwa anthu amene amaphweketsa haso ya zawo ngati inuyo zimene mukupangazi kumaziphweketsa uthenga wako ndotani? Uthenga wanga ndionena kunena kuti anthu amene amaphweketsa chinthu asachiphwekese nzako asanachione achiphwekesa asachiphwekesa asanachione koma adikira achionekaye kenako ndogeza zophwekesa kuti angaphwekese morani chifukwa pali zinthu zina umaphwekesa usanazione koma pali zina umadikayo zione kenako umatani umaziphwekesa zimakhala choncho. Tamva uthenga wawo umene akhala kupereka kwa wina aliyense amene amaphweketsa mahaso azinzawo osiyanasiyana. Nde sitingakhulupirire kuti ndi Acrobatic pokhapokha titaona tione kuti ationetsa zotani kena kuti tikhaye tikupitirira ndi programu yathu.
mwadzionera nokha kuti luso lilipo ndithu acrobatic osiyanasiyana kulowa mchingelengele kupanga zinthu zodabwitsa ndikhulupirana nenso ndifunika nthawi yambiri sindingangopanga apa maperake ndi kuti tichoka haso yawo ndi yoyo ife yathu tingokhala ndi yomweyi basi dzina langa ndi Songa Siliya pitizani kuoneka kanema wa Zodiac.